Déi Situatioun vun den Helikopteren. Mir hunn eppes, dat gëtt et wahrscheinlech op der ganzer Welt keng zweete Kéier. D'Arméi, fir bei der NATO besser do ze stoen, keeft zwee Helikopter. Dat si gutt Helikopter, ech mengen, wat ass den, 145 oder esou, dat si gutt Helikopteren. Mee d'Arméi keeft se, benotzt se awer net, well d'Police se benotzt. Do soe mir, Majo, mir hätte gär, datt d'Police Helikopteren huet, mee da soll d'Police op hire Budget déi Helikoptere kafen, déi d'Police brauch. A wann d'Arméi Helikoptere brauch, soll dat op den Arméisbudget kaf ginn, well dat ass jo gemaach ginn, fir bei der NATO besser do ze stoen. Dat ass eng Form vu Fuddelen. Dat wëlle mer jo eigentlech iwwerhaapt net. Dat heescht, mir hätte gär, datt Policehelikopteren op de Policebudget kaf ginn, Arméihelikopteren op den Arméihelikopter. Mee do hält et nach net op mat de Verwonnerlechkeeten, souwäit mer dat gesinn. Dann hu mer déi Situatioun, souwäit ech weess, datt déi staatlech Helikopteren, déi Policehelikopteren, geflu gi vu Leit vun der Air Rescue. Also mir kafe Policehelikopteren op Käschte vum Budget vun der Arméi, bilden awer keng Piloten aus, ausser den Här Minister géing mer soen, datt dat an der Tëschenzäit redresséiert gi wär, weder Pilote bei der Police nach Piloten, Helikopterpilote bei der Arméi, an huelen e Privaten, deen da mat deenen Helikoptere flitt. Erstaunlech. Dann dat nächst ass, déi, well mer dat bis elo net haten, a vläicht kréie mer elo déi Méiglechkeet iwwer déi Aviation étatique, konnt d'Polizei net mat Waffen do operéieren an den Helikopteren. Mir hunn also e Polizeihelikopter, dee vun der Arméi kaf gëtt, vun der Air Rescue geflunn, mee wou déi Polizisten, déi drasëtzen, keng Waffen däerfen hunn an och net iwwerall däerfe landen. Wann also taktesch dann eng Situatioun ass, wou mer wëssen, et ass e Bankiwwerfall an der Uertschaft X, dann däerf de Polizeihelikopter am Prinzip net an der Géigend vun X landen. Also huele mer eis och nach déi operationell Méiglechkeeten. Ech mengen, ausser den Här Minister géing mech korrigéieren, dat ass ongeféier déi Beschreiwung vun der Situatioun, wéi se am Abléck hei zu Lëtzebuerg ass. Ech kéint Iech keen anert Land op der Welt nennen, wou e Polizeihelikopter vun der Arméi kaf gëtt, vun der Air Rescue geflunn, an en huet net d'Méiglechkeet, Leit mat Waffe matzehuelen an ze landen do, wou et néideg ass. Dat hei muss also e Progrès sinn, déi Aviation étatique. Et muss méiglech sinn, datt all déi komesch Arrangementer, déi do geholl goufen, datt dat ophéiert, datt mer eng operationell Méiglechkeet hunn an eng transparent, eng éierlech Léisung, fir déi Instrumenter anzesetzen, déi mer jo awer fir vill Sue kafen. Dat ass déi Sue wäert, dat ass, do ass guer keen Zweifel. Mä se mussen awer esou agesat ginn, wéi se geduecht sinn. A vläicht ass dat hei iwwert déi nei Aviation étatique de Schlëssel dozou. Mir géingen eis et op jidde Fall wënschen. An dat ass och déi Fro, déi mer Iech stellen, Här Minister. Wéi gesot, mir sinn net ganz zefridde mat deene komplizéierte Prozeduren, mee mäi Gott, kann een dermat liewen. Mee sot eis, wéi an Zukunft déi Helikoptere kaf ginn, ob d'Arméi hir kritt, d'Police hir, ween dermat flitt, wat se däerfe maachen, fir dat mer emol déi Situatiounen, déi mer hei am Land hunn, redresséiert kréien. Ech soen Iech Merci.